Welcome to today Fresh Manna. Two races, human and animal. Galatians 3:28 to 29. E no matter whether una be Jew or Greek people, servant or free person, man or woman, because all of una dey inside one body for Christ. And if e be say una belong to Christ, then una be Abraham children and people wey go inherit wetin im get. Racism na judgment or opinion wey man or group dey take wrongly. E no get correct reason, e no get just ground, or e no dey get base on any proper knowledge. Bible strong talk against racism. E teach say everybody na God creation. All follower and everybody follow the same image wey God make, and all get the same value and respect for Genesis 1:27. Bible no gree say one group better or get value pass another because of race or color or tribe. Even with technology and development for every side of life now, we for don expect say racism go don finish or reduce, but e never happen like that. If we check everywhere for news about race wahala, we go see say more than ever before, over 100,000 cases of racism and race hatred na im dey report every year. Racism na bad thing for society, and we no go gree am make e because of say for God eye, e na skin color mean anything. No, God make all of us as im want us. Everybody dey live, dey breathe, and dey get their life value because say Jesus blood don pay for am. Na God create every person for this world one by one, and all of us dey follow Christ as one body. If God create everybody the same way, life go dey dull, just like warehouse wey full of robot wey dey do the same thing every time. Racism no be new wahala for our time or for society. Bad mind wey dey find problem for people because of race, tribe, or skin color, especially for minority or small group of people, don dey since long time. Na evil wey dey deep for society wey dey destroy life be that. Everybody dey suffer am. Church, family, tribe, nobody wey dey free. Racism na sin? Yes, na sin. God create all human being in im image, all human being. Racism so na direct attack on God because say you dey ignore say God put im image for people and im make us im own way, no be by color. Bible come talk say hatred against another person na murder. Hatred fit show openly or quietly. If person dey allow carry hatred for im heart, e mean say for inside im body so, im dey look am say im dey better pass one person or the person dey less than am, as we see for 1 John 3:15 to 16 talk. But e no mean say Christian no go fit get struggle with their heart about racism. Plenty dey. Racism seed, e dey inside every human heart. But we go get to dey always dey ask for forgiveness for this racist thought and dey pray make judgment no be control us. Instead, make we pray for bigger love for the people of God. John 4:4 to 9 story say real racism na we see for there. Say Jesus time, Jews dem dey hate Samaritan people. Say dem no be pure blood as dem be because dem be half bred. But Jesus no feed am or join the race wahala. Instead, Jesus talk with one Samaritan woman, come change her mind and her life. Racism dey fight gospel wey suppose to include everybody. Bible show say God heart na for everybody. God dey offer salvation for everybody. Gospel no agree with racism, ethnic hatred, or favoritism because e no fit join God character. God want make we bring people to the gospel and the gospel to the nation. Revelation 7:9 show say how God plan for unity go better around God throne. All tribe, language, people, nation go gather. If we talk of racism, this no go happen. Psalm 86 verse 9 come talk say all nations wey God create go come worship God Lord. This one remind us say God dey save people from every nation, tribe, and tongue. Every person get value for God eyes. Make we dey humble ourselves. Make we see other people say dem better pass us. If we put other people before ourselves, before love and peace for church, everything wey we want, e go grow and racism go end. No matter your background, gender, or race, if Christ dey inside you, you go be one with am. Racism, unfortunately, na language wey many sabi speak pass love language. E dey show true nature of people wey don pass their heart, wey no pass them. Na the wetin dey in their heart dey show us instead of the love of God. Make you always remember say God love everybody and he want make everybody be him own. No matter where you dey, make you think about am. God no pick and choose, so make you no pick and choose. Make your reflection question come be, you don ever see or feel racism? How e affect you or people wey dey around you? Why you think say racism never stop, even with all the technology and progress wey we get now? How you fit use Bible tell yourself say every man be God's image to fight racism? How you fit show more love and unity to people today for different corners, different tribe and talk than your own? Whatever you dey do, make you remember say God na God of all nations. Make your prayer come be, "Lord, help me celebrate all the different people wey you make and the diversity of your creation, no matter the color or race." In Jesus' name na I pray. Amen. We invite una to prayerfully consider partner with us to keep up the message wey we dey do to share this message. You fit share this message for your platform with your contacts and with your platform dem. Or you fit sow a financial seed to the ministry to help us continue to reach more people for Christ. You fit follow us on our Fresh Manna channels dem. For Telegram na Fresh MDVO, for WhatsApp na Fresh Manna channel. Or una fit email us for twomenoflight@outlook.com. Your partnership dey make a difference, and together we fit impact lives for God's kingdom. We appreciate una generosity and una support. Una do.